Ya, Bang Ipul, selamat datang. Ya, Bang Ipul. Rosa, naiaklah Rosa di lagu nan iko, kalau nan balang dah tetap sikua, nan talua tetap duo, ya. Lagu dipapanjang. Iyo, ulak lah dari pangka sari indah, ko baliak pasan dari Mak Sapar, raso ka iyo lo kukuak malam ini nampaknyo, yo. Raso-raso ka iyo. Lanjut. Pasan dari Rajo Naiak Jalasari di lagu nan iko, iyo dek arok rononyo tarang bulan, lah mati cahayo dibueknyo. Pasan sajo. Iyo, Naiak Sari dulu, sudah tu baru tikam dek Rosa. Pasan dari Bang Ipul. Tolong Sari. Ya, dari Bang Ipul, nah, iyo, lah, salam dari Bang Ipul, salam rami bagurau samo untuak Abang Mamak, jo dunsanak nan hadir salamat tu. Tolong, Resa. Iyo, sasudah Rosa naiak, naiak pulo lah di sabalah tukang oyak agak sanabu pasan dari Dabes. Salam-salam, salamaik bagurau samo suntuak. Lanjut, Rosa. Iyo, naiak Sari lagu nan iko baliak pasan dari Dajon, lah mupakaik samo da Mak Safar samalam nan tadi ndak, yo? Samo lagi baju nampaknyo, yo. Iyo, sabalun Sari naiak, naiak jo Lia dulu, pasan dari Bang Bes. Nan balam Bang Bes kini ndak maangguak lai Lia. Baa caronyo lai ko? Iyo, kalau nan Bang Bes lah mati raso, nan Bang Bes ndak maangguak lai. Lanjut. Iyo, salam-salam pakai mamak, salam ado, salam rantau dari Dagodok, dan pakai siriang. Jadayas Bagurau dari Kalokanang, salam salamaik bagurau samo suntuak. Lanjut, Lia. Oi, dek balam, lah samo pulo jo mati raso, jo mati raso. Jadi basapar jo sari ko dek samo baju nampak di ambo, eh. Tapi di bawahnya.